Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi kanam mipite henga kahin seinom pen chu ahi ahile, tuni a hi ihina hi, hichea hi imu diu ahin, ihinau dettah in dinpiu hite, ti hi tuni topic hiding ahin, hichea hi ipi chu ihinau hija, ahilouva ahile ipi chu idindetpi diu ham, ti hi ihetthemna diuvin hin seiu hitin, chule tulai eiho Manipur gamsunga iboina ho ahi, mun jat chom choma lim viral tahtah ho jong ahung umin, ahilouleh eiho dinga thungeilou tahtah eiho sunga jong seidoh tampi ahung kium tan. Hijeh a chu tua hi internet ho jong ahung kile ban kit tai ti ho jong hi mu ahin. Hiche ho chungchang ho neokhat hetthemna diuvin kanam mipite ho, ihina ho hi idindetpi uva, hoitah a ipan uva ahile, koimachan ichung uva hi thu atan theilou diu ahi, ti hi ahin, hijeh a chu tuni a hi hiche chungchang ho hi sei dinga hung kilhengdoh ahi. Amasapen in gave leu hen, lim viral, phat masa laiya eiho chunga chu video viral ahin, ahinla tu chunga hi lim viral ahin, lim viral jong hi edit kibol ahin, edit bolpa jeng jong hi, aman ngaidam athumna ho video ho jong chu imu diu ahin, Assam gama kona Meitei ho khat in hita chu lim ho edit ahin bol a, a background a eiho lim neokhat aga jaosah ahile, hichea Meitei CM pa hin hita chu ajou jou asei a. Hichea kithat teni hi Kuki thingnoi hon athau ahi, tia hi Kuki ho hi ngohna ahin bol kit tauvin, amaho keu ahipouvin, Meitei, Meira Paibi hon jong hita chu Kuki ho hi ngohna ahin nei kit e, ti ho jong chu mu ahin, ahi ti jeh a chu tuletua hi idinmun ho hi ivet nauva ahile, eiho ikitoh pouve, ikitoh pouve itiuvin, ahinla eiho hi akitoh a ikitoh u ahitai, tua jong hi ipan dan ho, iumdan ho, inatoh ho hi ivetna ahile, mipi hi kitoh mong mong ahitai, ahinla alangkhat a eiho hi minthah deite ahilouva ahile, athah thah ibol uva ahile, adei dan a hi umdoh uvin, alui ho joh hi iti semphatna ahilouleh iti suhhat ding ham ti ho joh hi ngaito louvin, athah thah ho hi ithanom jo uvin, hiche hi aboina khat ahin. Hijeh a chu politics lang jong hi hetthem angaiyin, eiho nomenclature seilou ding iti jiuvin, hiche nomenclature chungchang a hi politics jalou ding ahi. Ahinla tu chunga separate administration ithumnauva hi political a jong demand kinei ahi jeh a chu hichea hi politics jaolou theilou ahi. Gamtum muna dinga chu politics jong ajao ngai ahin. Ajeh chu kum ijat ham khat a pat a hi UPF le KNO in hoitah a Indian government toh hin sign ana bol a. Hichea kona hi politics a hoitah a gamtum muna thei ahilouva ahile eiho power muna thei hi ana thum jing u ahin. Hichea ana thumnauva, vannoi leiset in ihetnau jong hi Kuki ahin, nomenclature seilou ding nati jiuvin, ahinla Kuki chungchang ihin sei tengle Kuki hi nomenclature a nahin jaosah jiuvin, hiche hi aboina khat ahi, ihetthem lou u ham ahilouva ahile Kuki hi tribe ma ikoidoh u hitam. Hiche hi iboina khat u ahi. Kuki iti tengle tua jong hi non-Naga tilou, Naga ho tilou, non-Naga ho sese hi ibonchan keiu hin Kuki noiya kikhailha soh kei ihiuvin. Hijeh a chu Kuki kiti tengle hin nomenclature jaolou ahi. Hiche nation khat, hiche hi nation khat ahitah jeh a chu hiche nomenclature a ihin seithah ji teng ule iboi jiu ahin, hijeh a chu mi tampi ahethem lou a kiumin, tuchan geiya jong hi kiboi jing ahi, injo a kaga sei. Politics jong ajao lou thei lou ahi, tia kaseina pen chu ahile, hichea movement in anei til u ahilouleh government henga movement in anei ho hi ivet na ahile chun, hiche mina hi ana kibol ahi, Kuki mina kibol a. Tua jong hi ahoilai a hi, hijongle min Manipur gamsunga koi koi cheng ham ti ahile thum bou hoitah a ahin sei jiu chu. Hiche Pangal ho hi neocha ahi jeh uva chu koiman simkham a jong neilou ahilou ahile amaho hi Meitei Muslim ahi jeh uva chu, amaho hi Meitei lah a kijaosah tobanga hi um ahin, hijeh a chu kiha seilou ahin, ahinla hiche lai lah a Manipur gamsunga cheng lah a hi ivet na ahile thum ahin, hiche thum lah a chu Kuki, Naga, Meitei, hiche ho thum bou hi min ihetna pen ahilouleh, hiche ho thum bou hi acheng e ti tobanga hi ihet u ahin, hijeh a chu ahithei ahile, tua min ihetnau ahilouleh movement in achepiu, hichea ina jah jing ho hi suhhatna ding itiuva ahile, hiche mina hi iche diu ahi. Aban le hichea hithei henlang hile lamkai ho hin Kuki noiya hi koi koi um ham, Kuki a hi koi koi chu jao ham ti jong hi, adan chu, mi tampin phat masa a video kana sem ho a jong chu, kinelna ana neiuvin ahinla kei hin tuchan geiya hi imacha donbutna vang chu kana nei naipon, Vaiphei ho jong hi alangkhat a chu Zomi a jao ahi. Zomi a hi jao ahi. Hijongle, hiche Zomi hi ahung kiphu thah ahin, akiphu thah tile hen, hiche hi itiham khat a eiho sung ahung kiboi jeh a bou chu hiche hung pengdoh ahin, hijongle, hiche Zomi jong hi Kuki a ajamdohna thei umlou ahi. Hijeh a chu kei hin, ipi chu hijongle, igam tum u imu theina diu le ilungtum u ilhun theina diuva chu, alui pen hichea kona hi ijamdoh theilou ahi jeh a chu hichea hi akium e tia hi kipom ahin, ahinla mi tampin Vaiphei ho jong Zomi a jao ahi bouve, anop nop asei tia jong hi asei loi jong ium uvin, nanop nop u nasei thei uve ahinla, ihetthem diu khat chu hichea hi amin thah thah um henlang, ajat chom chom kisah jongleu hen ibonchang keiuva hi Kuki akihi soh kei ti chu isuhmil lou diu ahi. Tu chunga lim viral chungchang hi gasei be kit leu hen, hichea imu diu ahin, hiche teni hi student ahi lhonin, hi ana kijam lhon a, a in uva kona ana jamdoh uva, a inkoten ana mu talou, tu chunga athina viral, lim ho ahin viral sah uva ahile, hichea kona chu ichan ham khat tua jong hi phaitol sunga kiboina um a, amaho le amaho kikah a jong hi kiphinna um a, ta chu, Chief Minister pa, Meitei Chief Minister pa in chan geiya jong hi bulu dingin aga kon uvin, security hon thal ijat ham khat jong alhauvin, mi ni jong athin, mi 200 lang akitongkhai ti ho jong chu ihet diu ahin, hiche jong hi amahon aseinauva chu eiho eingoh u ahin, ahinla amaho le amaho kibol ahi ti ahin, hiche ho hi ipi jeh ham tile Pathen hing ihou jeh uva hi, Pathen in ihin panpi tahtah tengle, eihon sepai ijat kisem jongle, hiche ho sanga hat jo le, hiche ho sanga power nei jo hi Pathen in eiho dinga, imelma ho jong hi amanchah thei ahi ti ahin. Tu chunga hichea lim ahung kitah a jong chu mi tampin explain jong ibol uvin, ahilchetna ho jong inei uvin, ama khut le hiche nu khut jong hi mun khat a toukhom dinga lim kikahna a jong hi adih poi, aban le a background jong hi, hiche ho jong hi akikhel kom ahi, editing kibol ahi tia, hiche jong hi hoitah a hilchetna ho jong ana nei uvin. Ajeh chu hichea lim kap ho jong hin ahet u ahi. Hijeh a chu hiche hi adih poi tia ana sei uva ahile, Meitei ho chun ipi abol tauvam tile hiche lim hi TV ho a, ahilouleh computer a hi akoi uvin, mobile a hita hi, a mobile a he lele uvin. Hita ikap mai le alu lang alen in, hita ikap mai le akeng lang alen in ti ho pou va hi explain ana bol uva. Amaho le amaho hin ana kilhem to uva, hita chu vannoi leiset hi lheplhuh ding tia hi pan ana lah u ahin, ahinla hiche kah a chu Pathen in amaho chunga hi na ahin toh kit na, hiche pa hi editing bol pa chu ahin, hiche pa hin hita chu amaho khosunga kiphondohna ho jong ahin nei a, ngaidam thumna ho jong anei ti ho jong chu a video hi hin lhada jeng u hitin. Hita chu ihet soh kei, ina mu soh kei diu ahin, social media tampi a jong chu aumin. Ama hin hiche tobang lim ho edit abol jeh a, tu chunga amaho le amaho kikah a kithana uma, kisuhkhahna uma, kihetthem louna ichan ham khat igalmi ho hi ahin suhnem ahi Pathen in. Amaho le amaho hin kiboisah a, hita chu eiho langa hi ichan ham khat i Pathen hou adih dan ahilouleh Pathen hing ihou ahi dan ho hi, hichea kona jong hi mu thei ahi ti chu neokhat iga hetthemna diuva ihin sei u ahin, ahinla Meitei community ho hin ijakai hichea thilsoh ho jouse hi, amaho CM pa jengin jong i national media ho a jong hi Kuki thingnoi hon athau ahi ti chan gei a hi ahetchet lou, a proof umlou, without proof a jong hi Kuki blame abol jeng u ahin, hita chu amaho ichan ham khat na a side feeling nei dan ahilouleh one sided ahi dan ho hi, hiche ho a kona jong hi mu ahi. Amaho lunggel a hi ahileh tua Meitei iti tengle Meitei jouse chu aphalou hi kit lou ahi. Arambai Tenggol ho ahin, Meitei Leepun ahin, ahilouleh tu chunga boina hin semdoh ho thingnoi ho ahiuvin, Meitei thingnoi ho, hiche ho se pangkhom a chu ichan ham khat a eiho Kukite suhmangna dinga hi plan nasatah a agon u ahin, ahinla Pathen alungkim lou jeh a chu a plan ho hi aban ban a hi fail fail jeng ahin. Hita hi a fail na chungchon a jong hi eiho a dinga mun phabep pi hi Pathen in eihin gotpeh ti ahin. Ajeh chu tu chunga vangsetna ho jong hi alangkhat a chu apha langa ikilah ahile aphatna khat ahi. Pathen hin Kuki chate hi nakitoh tapouve, muntina nathang uve. Hiche ho se hi mun khat a chengkhom uvin, mun khat a umkhom uvin tia hi ihin gopkhom dan a hi ikilah uva pha ahi ti hi, hiche lim viral chungchang chu ihetthemna diuva ihin sei u ahin, news jat chom chom a chu ivet na ahile, Kuki hon atha ahi ti jeh a jong chu mi tampi iboi thei u ahi jeh a chu hichea hi iboi louna diuva alim ho toh ahilou ahile tuni a hi ahilchenna ihin nei u ahin, aban kit a hi gave leu hen, tu chunga amaho tu mi ni bou, student ni bou kithana chungchang a hiche tobanga pan alah thei uva ahile, eiho ikiboi tiltil uva hichea numei ni ana tha uva ahilou ahile, alamlen laitah a jong hichea athat ho jong alim jong doh ahilouleh, kiboina mi kibolna banga jong ikibol lou. Hichea nupi khat jong hita chu uitha a tha in athapeh u ahin, hiche jong hi inquiry ipi bola bol lou ham, CBI in ipi bola hichea hi imacha asei lou ham ti ho jong hi, hichea kona jong hi mu thei ahin, amahon isuhmang got dan u ahilou ahile, ipanpi lou dan dan u, ivetda dan dan u hi, hiche ho a kona jong hi ikihet thei diuva lim ho hi hung kitahdoh ahin, hiche lai lim bou a kona hi, hichea hi numei ahing changa ahung ki-engbol phat na bou chu hichea hi PM Modi nasan gei in jong thuseina ahin nei ahin, hiche PM Modi in thu ahin sei jong hi, ale athuhna thei tei dinga, eiho chunga hi PM Modi in oimona ahin peh theina dinga jong hi, tu le tua jong hi Meitei ho hin pan nasatah a lah u ahi. Tu chunga internet ni ni ham ni thum ham ahin lhadoh ho jong hi, hiche ho attempt ahilou vaile hiche ho aum theina dinga hi pan ahin lah u ahi ti ho jong hi, a plan ho hi aban ban a hi hung doh doh jing ahin, hiche va banga hi David Thik thatpa jong hi gah ve leu chu amel hoitah a kimu hila, aban le ama hi mun jat chom chom a milen milal ho kikhopna a jong alim jat chom chom a jong kimu ahi. Ahinla tuchan geiya Manipur government in ipi action alah am ama chunga, ahilou vaile central government in hichepa chunga hi itobang action alah am, imacha action alah nailou ahi. Hiche hoa kona jong hi central government hihen, ahilouleh state government hijongle eiho inahsah pouve ti hi hichea kona hi mu thei ahin, ahile hiche ho ihin nahsah theina diuva chu ipi ibol ngai ham tile separate administration chu ilampiu khat ahi. Eihon jong separate administration ihin neiuva, administration choma ihin kipoh tengule central jong kicontrol thei intin, aban le eiho state sunga jong i thil ipi ham khat aum ahile i demand u jong chu hung effective thei ding ahi. Ahinla hiche imudoh tokah uva, hiche eisan ho khut noiya i um laiseuva chu tua i kibolna banga hi i kibol jing ding ahin, hijeh a chu mipi hon i hetthem u angai ti chu ahi. Aban le tu chunga video khat, UN a Zo representative dan deuva gache a thu gaseinu hi gave leu hen, hiche chungchang jong hi, Zoro hon hita chu hoitah a kichen tah a explain ahin bol tauvin, hichea express ahin bolna ho jong hi imu diu ahin. Hiche ho jong hi hetthemna diuvin eipaova ga kisei hen lang le, hichea UN a represent agabolna a hi koimachan anganse jong hilou ahi. Aban le i hetthem diu khat chu hiche nu hi Sap gangte toh kicheng ahitai. Hichea jong hi kijih chu Englishman khat toh kicheng a, ama hi Mizo hitalou ahi. Hijongle ama hi Mizo ahi. I hetthem diu katahsan in, chulai kah a chu naboi lou diu ahi. Ama hi Mizo ahin, ahinla apasal hi Sap gangte ahitai. Sap gangte ahi ahile eima chondan a chu aphung min hung chom ding ahitan, hijongle tuchan geiya chu ama hi Mizo chanu hinalai ahi. Hiche hetthem diu ahi, phat masa a jong chu i het diu ahin, Kimi video viral chungchang a chu kahin sei in. Hichea jong chu mi tampin isei u chu ahile, Kimi hi Hmar ahin, hijongle apasal hi Yadav ahin, Kol ho ahin, hijeh a chu ama hi Kuki ahitapoi, tia jong hi asei loi jong i um uvin. Ahinla, kasei ma banga chu, Kimi jong chu Kuki ahin, ajipa Kol hijongle, ama, ajipa le aman cha anei a, achate khang ahung hi tokah a chu, ama hi kimoh paimang theilou chu. Ama hi Kuki cha khat hi chu. Hiche chu i hetthem diu ahi. Mi tampin pasal anei ahile, apasal Kol ahi ahile, ama chu Kuki ahitapoi, sim talou ding ahi, tia hi isei jiuvin. Nangma insunga ga kilah inlang, na unu ham, na naonu ham khat chu jat dang toh hung kicheng tahen lang le, ka u ahitapoi nati thei dem, nati theilou ding ahi. Na u hinalai, na nao hinalai ahi. Jat dang toh kicheng jongle, na unu, na naonu chu napai thei nailou ahi, na thisan u chu khat hinalai ahi. Aman cha ahin nei a, tu ahin nei teng le bou chun, ama hi apa hiche hi ahi ti chu paimang thei ahin, hijongle, tu le tu a chu na thisan nge nge, kijoppi nge nge ahi jeh a chu kipai thei nailou ahi. Aban le eihon i hetthem kit diu khat chu, hichea jat dang ho toh kicheng ho hin thupha ahin sei teng ule, henge, Kuki chanu, Tahchan u iga ti jiuva. Mi jat dang toh kicheng hon ipi ham khat ahin bol khel uva ahile, hiche hi Kuki cha ahi tapoi, Kuki nam ahi tapoi tia i sei jiu hi i bol lou diu ahi. Hiche ho hi i phat lou nau ahi lou va ahile, i git lou nau, i ngol nau doh ahi. Hijeh a chu i thisan a kijoppi nalai ahi ahile chun, akoi toh kicheng jongle eiho mi ahi nalai in, hiche ho hi i hetthem diu ahi. Hijeh a chu jat dang toh ga kichen vanga chu i unu, i naonu ahi tapoi tia sim lou jeng chu hithei lou ahi. Ahin aman aseina ahi, ahile thil khat, donbut nom khat aumin. Aman aseina a chu koi tabang international news hihen, international media hihen, national media hijongle Manipur chungchang nahet nom uva ahile, Manipur a hung uvin lang navet tho diu ahi. Hiche jong chu internet aum lou jeh in, nikhat nini a nahet them lou ding ahin, ni thum ni li ahilou le hapta khat beh na um ahile, a ground situation chu nahet them ding ahi, tia hi ama hin media henga hi asei in. Ahile ama hi Manipur a hapta khat hung um ham, ni ni hung um ham, ni thum hung um ham, kadoh nom ahi. Hung um lou hel ahi, ahinla aman UN a Zomi na represent dan deuva ga kisei a, hichea hi Meitei ho panpi dan deuva thu ahin sei jeh a, mi tampi kilunghang ahin. Hijeh a chu i nam chungchang, nation khat, community chungchang khat sei dinga i kigot ta ahile, hoitah a kigel toh angai ti ahin, hiche chungchang a hi Zoro ho jong themmo akisa uvin, hijeh a chu amahon ahin seinauva chu ahile, hiche nu hi Sap Gangte toh kicheng ahitan, Mizo ahitapoi. Ama hi Mizo represent a che ahipoi, Zo represent a che ahipoi tia jong hi eiho het dinga hi, WhatsApp jat chom chom a jong chu, ahin post nauvin, ahinla hichea i hetthem diu khat chu ama hin eiho, mi ahi nai tia anop nop aga sei jong chu himai thei ahin, hijongle ama thusei khel jeh a hi tu chunga i sopiu Mizo ho jong ichan ham khat a eiho lunghan ding kicha ahi, nasatah in ngaidam thumna tobanga hiche nu hi Zo mina represent bol ahipoi, hijeh chun, hijeh chun hethem uvin, ama hin anop nop ana sei ho hi, ama ngaidan a asei ahin, Zo community a hi represent ahipoi tia jong hi eiho het dinga jong hi hichea kona hi, phondohna ahin nei uve ti ho jong chu mu ahin, hiche ho chu i hetthem diu katahsan in, aphat masa a jong chu eiho langa kona, numei khat in hita chu, represent iga bol uva, i gamsung u aboi dan ho ahilouva ahile, i hahsat dan ho explain hoitah a ana bol ahile, hichea chu, eiho chanu ahi, hiche vang hi, tia hi ina sei uvin. Ahinla aman ahin sei khel phat a hi tua jong hi ga ve leu chun, hiche hi Zo cha ahitapoi, Sap Gangte toh kicheng ahitai tia hi nolna ho i bol jiu. Hiche ho hilou ding ahi. Ahithei ahile, hiche ho sanga hi amaho joh hi, kijil til hen lang, hita hi nabol lou ding, hiche mina hi community mina represent ding nahi ahile, hiche tobang hi thu sei in ti joh ahi, amaho joh hi hetsah joh le hen, eiho a dinga damtheina hiding ahi, khuti louva, kinganse lou hela, koiman, ima dondon a, thu isei talou diu ahi ti hi, hoitah a, hilchetna ho inei lou uva ahile, nungteng jongle imasang uva jong hi ichan ham khat a ihung kipalna diu hi hung um jing ding ahi ti hi neokhat iga hetthemna diuva ihin sei u ahin, aban le tua hi achaina dingin ihetthemna diuvin, ihet diuva pha. Ajeh chu hiche ho ihet lou uva ahile eiho a dinga jong ichan ham khat ihahsatnau jong hung hithei, ahilouva ahile ikiven lou uva ahile, eiho dinga jong hi lhahsamna khat hung hithei ahi. Hijeh a chu hichea hi sub point nga kahin koi in, akhatna a chu ahile, ihina suhmang lou ding ti ahin, hiche hi tuni i topic pen u chutoh kitoh thim ding ahitan gave leu hen, ihinau dettah in dinpiu te, tia kaseina pen chu hiche hi ahin, a sub point khatna ahi. Eiho hi mi jousen Kuki a ihet u ahin, Kuki a ihet keu hilouvin, masanga ina umkhomna pen u, ahilouleh ikikaikhomna pen u jong hi Kuki ahin, hiche Kuki hi ahithei ahile kipom cheh henlang, hichea hi i movement u ina chepi sau ho ihat be chehna diuva hi, hichea hi hoitah a pang u hitin, min thah thah min refugee itina kah ahilou ahile, illegal tia ngohna jat chom chom ihin neinau, hiche ho hi kihet lou hela, min jat chom chom isah be be uva ahile, koima chan ihet khah lou ho min jat chom chom isah uva ahile, amaho chu hung dih kha diu ahi. Amaho adih louna diuva chu eihon tua i history dungjuia foundation a ihung kipat nau, i foundation ho, hiche ho a kona movement ihin del ho hi hoitah a dinpi leu hen, tua hi nomtah a separate administration ho jong hi imu thei diu ahi. Ahinla, min thah thah ihin kiphu uva, movement thah thah ihin nei kit uva ahile chun, ikipatna bang bang uva chu i um kit diu, eiho generation a hi hung kitang den kit ding, generation thah kit te hin ichan ham khat na eiho toh bang bang hi ahin toh kit diu ahin, hijeh a chu ahithei ahile, abul a ihung kipatna ho hi tudet u hitin, hiche ho a kona hi pan hoitah a kila henlang le, political langa jong kimason intin, eiho sunga jong nomenclature, epiclature kisei jongle, ikah uva hi boina umlou hela kitoh theina pen u khat chu hiche hi ahi ti chu gasei nom u ahin, aban le anina a chu Pathen houte ihiuvin, Pathen chate ihiuvin, Pathen a hi kingap jing ding ahi. Tu chunga iboina ho jong hi ichan ham khat hi gakhol ditdet uvin lang hileu chun, Pathen in ipanpi lou henlang hile, hiche chan gei ilhunna diu hi umlou ahi. Population a jong iti ahile, amaho sanga jong kilhom jo, galvan iti jongle, amaho government galvan toh pang u ahin, hijongle tuchan gei a hi ithem theilou, ikichat dan u, iboina auma, kikaptona ho aum jongle, eiho khat ithiu le amaho 10 beh thiu ahi. Hiche tobang ahi jeh, eiho jong hi hoitah a ikhol ahile, Pathen in vang eiho langa hoitah a akhut ingappi in ipanpi jing e ti jong hi isuhmil lou diu ahi, kanam mite ho. Aban le athumna a hi gave kit leu hen, kitahtah a vaihop thusei ding ahi ti hi ahin, lamkai hihen, amipi kihi jongle, hetthem diu khat chu tu chunga Meitei hon lim ahin viral sah uva, khubanga hung kiboi ta. Ijakai hichea hung viral ho jouse eiho ingoh uvin, eiho ingoh vang uva chu a proof amu jou tapouvin, achai chaina a, amaho sung mama a Meitei khat in ken edit kabol ahi, tia kiphonna ahin nei ahile, ichan ham khat a kijumso a, amaho nam mi chu tua jong hi Assam a Meitei ho jong khun, kei jong Meitei kahin, ahinla Manipur Meitei ho, Mizo ho ka support poi ti loi jong hi hung tam u ahitai. Hijeh a chu ahithei ahile eiho hin inampiu kipalna dinga hiche tobang lim ahilouleh video ti ho hi edit bol a, jou le nal a hi thusei a, jou le nal thil ho hi i post lou hel diu ahi ti chu i ga sei nom u ahin, chule phat masa lai a kana sei jing ma banga chu phat khat le na chung thu hung kitan ding ahi tia kana sei chu, tu chunga jong hiche pan background a aga man seh seh jeh a chu, hiche a background a mi ni hung doh te chu hung kihol go jing ahin. Imacha bolse hih jongle aman abolse tia edit ana bol jeh a chu anunga teni chu hung kihol ding dan a chu CBI hung kon kit u ahi. Hiche jeh a chu ahithei ahile ka nam mite ho, i thilbol ho hi i vetsah lou diu ahi. I thilbol ho hi ei le ei kipal theina, i nampi kipal theina thil ho hi i vetsah lou diu ahi. Phat masa a jong chu kana sei tan, mi tampi chun video nahin vet teng ule, nasei mang val le, ahilou ahile, kino jep in, seigang jep in tia jong hi nahin sei jiuvin, hiche ho chun a video anoi langa chu veleu chu option um intin, YouTube a chu hita chu na a fast a speed chu nasuh gang thei ahi, khoh lou ahi, ahinla i seidan, i hina khat chu kimoh khel lou ahi ti hi ga hethem kit u hitin. Hiche chungchang a hi neocha ga sei be kit lehen point thumna ahi. Video ahilouleh lim kiti ho a kona hi a proof kimu ji ahin, tua jong hi Meitei ho hin Kuki te hin itobang kigotna anei uvam ti hi ahol jing u ahin, masanga chu hiche kanei uvin, hitia hi kakimancha uvin, training hijat hin ala in ti ho in so uva chu amaho jong ahung kon u le, alhom a hung kon talou, manchah ho jong ahoi thei chan a hung kon jiu ahin, hijeh a chu i melma khat chu jou vinge iti ahile, amaho sanga hoi jo, amaho sanga hat jo, tam jo a chu kigot ngai ahin. I melma i het lou uva ahile, itobanga kigot ding ham, mi lhomcha che ding ham, mi tampi che ding ham ti hi, a ei le ei jong hi ki confuse ahin, hijeh a chu ahithei chan a ka nam mite ho hiche lai point a hi ajao poi, hijongle i ga hetthem na diuva kasei ahi. I nam mi, i galmite hin eiho pandan le eiho kigot dan ho hi ahetna diuva thil imacha i post lou diu ahi. Khuti tengle nomtah a i melma ho chu i jo jing diu ahin, Pathen in jong i panpi intin, eihon jong i panhatna jal uva chu i jo jing diu ahin, ahinla i kigot dan ho, i panchah dan ho, ahilou vaile i thil nei ho i vetsah jing uva ahile, amahon eiho a sanga nasa jo a chu i hin bol tengle gal hi i hin lel theinau lampi aume ti chu i ga sei thei hintin, aban kit a hi ga che leu hen a point lina a hi nam thakhel a koiman thu amo sei lou ding ahi. Injo a i ga sei nu, Zomi na represent ka ga bol e ti nu banga chu eiho jong hin nam chungchang ahi tengle nam lamkai hon nam chungchang sei dinga agot ho tilouva hi mipi ho hin nam chung thu ahilouleh khat le khat kikah a ga kimoh nel nel na ho pouva hi eiho pansat dan ahilouleh eiho movement dan ho hi imacha i seidoh lou diu ahi. Akhuti louva ahile i nam kipal theina ding tampi aumin, seikhel tampi hung um thei ding, i nampin, injo a i sei nu ma bang uva chu, ama hi Kuki mi ahipoi, i hinkhol, i chung a hinkholna ding phat hi hung um thei chu. Hijeh a chu ahithei ahile, mimal in i nam chungchang thu hi midang koma represent ga mo bol bol lou ding ahi, ti hi ahin, achaina khi a hi ga ve leu hen achaina ahitan, hiche hi ahile chun Manipur Youth Front Assam tia jong hi kiminvona Meitei ho hin anei tauvin. Hiche hon ana seinauva, action jong abol jou ahitan, Assam a bank manager khat jong ana vo u ahitan, hiche tobanga chu tua hi Meitei hon agihnau chu ahile Manipur gamsunga Kuki ho hin gal nabol u hi nangah lou uva ahile, apolanga um ho kasuhboi diu ahi, apolanga um ho chunga action nasatah a kila ding ahi, ti ahin. Ahuti ahile chun tu le tu a hi Manipur a um ho dinga chu safe jota, apolanga um ho dinga hi safe talou ahi, ti hi ahin, hijeh a chu Manipur gamsunga umlou, apolanga um hon jong i kichih thei diu, i che le i vah le nauva jong hi, thusei dan, lasah dan hi i them uva, aban le i pil thei diu ahi. Hoilai a chu ehsan ho group ni le thum um ham, ahilou le mi a group ma um kha um ham, ka che le ka vah le na a hi thu itobang ka sei ding ham ti ho hi i kihet u ngai ahi. Akhuti louva ahile chun Manipur sunga um eimi ho sanga hi apolanga um ho joh hi tu le tu a hi ehsan ho hin i hin tup diu ahi ti ahin, ajeh chu Manipur sunga um i nam mite ho hi ichan ham khat na hi target abol uva, ichan ham khat na hi suhchimit ding atiu ahin, ahinla ajo lou phat uva tua hi apolanga ho i hin tup kit u ahin, apolanga ho i kichih thei kit uva ahile chun apolanga ho jong i khoi thei lou diu ahin, ahinla i kichih thei lou uva ahile Manipur sung sanga chu apolanga um ho joh hi nasatah a i hin bolchah na diu, i hin attack na diu hi lampi aum thei ti ahin, hijeh a chu ka nam mite ho kichih thei u hitin, i umna mun cheh uva Pathen heu hitin, Pathen toh kigop jing koma na i toh diu, thu i sei diu ahi ti chu achaina i ga kitep thei u hintin, hiche chan chu tuni Kuki Channel a i ga sei thei u le i hetchen theina diuva i kitepna ho, i hinau dettah a i dinpi na diu le i movement ahung hahna ding political lang hihen, ahilouva ahile, hita chu eiho society sung hijongle i kitoh theina diuva chu i hina tah chu i dinpi uva ahile eiho sunga kitohna jong um intin, political movement i neina houva jong i success diu ahi. Ahinla hiche i hina tah i dinpi jou louva, min thah thah i kisah uva, group jat chom chom a thah thah i hung din uva ahile chun, hichea vang hi nomenclature kisei hih jongle i losapna diu lentah aume ti ahin, hijeh a chu, nam, gam le nam i vetna ahile akipohnat val jiji ahi, hiche ho hi hung kisei ji ahin, tu chunga jong hi mi tampi hin thu i sei teng ule eiho le eiho kitohna ding ti ngen bou hi i sei uvin, ahilouva ahile eiho le eiho i kitoh uva, Meitei ho hi i kap lih uva, i kap lih tam chan uva hi gamtum i mu ding dan uva hi i sei jiuvin, hiche hilou ahi. Tu chunga hi political demand jong kinei ahin, hijeh a chu eiho jong i kitoh u angaiyin, i politics movement jong hi, hiche political demand jong hi, a movement hi ahat theina dinga chu hiche i hina khat chu i dinpi uva, abul i hin pat nau jong chu achaina chan geiya i chepi diu ahi. Khuti louva abul achoma i hin pat uva, achaina achoma i chai got uva ahile, abul langa i hung kithah patna khat u hung um thei ahi. Hijeh a chu ahithei ahile tuchung ka nam mipite ho pil tah a, chingthei tah a vai i hom uva, hichea hi movement, political lang hihen, ahilouva ahile eiho nam sunga kitohna ding ho hi hoitah a i geltoh u angai e, akhuti louva ahile eiho dinga, lam i masang diu ho hi i vetna ahile lampi ho hi ahung bing deu deu jing tan, mi tamtah ahilouleh Meitei ho i ha kiboi lai seuva, hichea separate administration hi i mu diu ahipoi, ahithei chana, hiche i political movement u hi ahat thei chana hi separate administration i mu diu ahi ti ahin, separate administration i mu uva ahile eiho sung i kitoh kit lou uva ahile hung boi kit ding ahin, hiche i kitoh theina diuva chu i hina tah uva chu dingkhom u hite ti chu tunia Kuki Channel vejouse nabonchauva kahin tepna ahin, tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.